En este episodio hablaremos de cirugía con un soplo cardíaco, también hablaremos de cambios en la visión y también hablaremos de situaciones sociales y su manga gástrica. Hola, ¿qué tal? Soy el Dr. Guillermo Álvarez de endobariatric.com y bienvenidos al episodio número 127 del Ask Dr. A Show. Muchas gracias por acompañarnos. Primero que nada, quiero agradecerle a usted por ser parte del show, por ser parte de las preguntas que usted ha enviado y como una señal de agradecimiento, vamos a regalar unas tazas, varias tazas. Al final del video le voy a decir cómo. Trae el logo por un lado y por el otro lado dice Changing Lives One Sleeve at a Time, cambiando vidas una manga a la vez. Y yo se lo voy a hacer llegar a ustedes sin ningún costo. Nosotros lo vamos a pagar, nosotros vamos a pagar el envío y se lo vamos a hacer llegar a ustedes. Bueno, al final del video vamos a decir cómo vamos a hacer los regalos. Y bueno, vamos a las preguntas de este episodio. ¿Puedo tener cirugía de manga gástrica con un soplo cardíaco? Sí se puede, y lo hemos hecho varias veces, el realizar la cirugía con un paciente que tenga un soplo cardíaco. Si usted ya le dijeron que tiene un soplo cardíaco, usted creció con un soplo cardíaco, usted nació con un soplo cardíaco, su pediatra le dijo que tiene un soplo cardíaco, su mamá le dijo, le comentó, y ahorita usted ya tiene la edad suficiente para decidir, bueno, yo ya quiero realizarme una cirugía para bajar de peso, ya quiero hacer algo por mí, ya es suficiente, quiero una manga gástrica y entonces me voy a hacer una manga gástrica. No, no es así. Hay que llevar el 1, 2, 3 en el caso de este tipo de paciente. El paciente sabe que tiene un soplo cardíaco. Primero que nada, hay que comentárselo a su cirujano. En nuestro caso, como cirujanos, lo vamos a enviar con un especialista, con un cardiólogo, para que realice un estudio completo para que nos diga, bueno, usted está en buenas condiciones aptas para, número 1, ser anestesiado, pasar a un quirófano y que no pase nada en la cirugía. ¿Por qué? Porque nuestra prioridad como cirujanos es que a usted no le pase absolutamente nada. Usted tiene que estar totalmente seguro en el mejor ambiente, que es un quirófano, que es el lugar más seguro que usted puede estar, ¿verdad? Entonces, todo tiene que salir muy bien y para hacer eso, obviamente nosotros confiamos en la experiencia de un especialista, en este caso el cardiólogo, que nos dice, bueno, el paciente está en buenas condiciones, aptas, a pesar de que tiene un soplo, e inclusive los cardiólogos nos hacen unas anotaciones diciendo el paciente al bajar de peso va a mejorar muchísimo su situación cardíaca. Así que los pacientes son buenos candidatos siempre y cuando tengamos el visto bueno por el cardiólogo. ¿Nuestra vista cambia después de la cirugía de manga? Bien, la vista no cambia directamente o no tiene una relación directamente con la manga gástrica. Así que en este caso yo le recomendaría al paciente que se revisara, que tuviera un chequeo con el oftalmólogo para revisar muy bien la causa de ese cambio en su visión. Posiblemente haya sido una coincidencia porque no es relacionado directamente con la cirugía de manga gástrica, específicamente con el paciente que está tomando sus suplementos y está todo en orden y de repente cambia la vista, ¿no? Entonces yo le recomendaría a usted que acudiera con un oftalmólogo para la revisión de lo mismo. ¿Algunos consejos en cómo un paciente puede sobrellevar eventos sociales? Bien, sí, es muy buena pregunta porque en los eventos sociales, los pacientes que vamos a un evento social, a una boda, a una fiesta, etcétera, y uno está sentado en el evento social por varias horas. No es como que uno va a cenar y listo. Entonces usted tiene que ir mentalmente preparado a lo que va a hacer. Le comento esto porque lo he visto, lo vivo muy cercano. Tengo familiares, inclusive mi mamá, que yo le hice su cirugía, mamá y primos y amigos cercanos, etcétera, con los cuales yo convivo y salgo y veo la situación social en el evento, ¿verdad? Entonces, normalmente el paciente, todo el mundo es diferente, pero normalmente el paciente de manga gástrica tiene que decidir, bueno, si va a tomarse varias copas durante la noche o va con el enfoque de ir a cenar, tal vez con una copa de vino tinto y se acabó. Pero si el paciente tiene lasaña o quiere
pasársela tomando durante varias horas, no va a poder comer, en este caso cenar, y a la vez estar tomando. Va a tener que decir una u otra. Normalmente así es, pero varía de paciente a paciente. Es la situación social más común, o sea, en los eventos sociales, a pesar de que la manga está diseñada para no alterar su estilo de vida. Le digo, cada quien es diferente y hay situaciones en pacientes que ha sido igual antes de la cirugía que después de la cirugía. Muy bien, eso fue todo por hoy. Eso fue el episodio número 127 del Ask Dr. A Show. Gracias por acompañarnos. Y bueno, ahí va. Vamos a hacer el regalo de varias tazas, como le mencioné al principio. Lo que vamos a hacer es que en mi cuenta personal de Instagram, la vamos a poner aquí en la pantalla, vamos a subir una foto mía tomando café, ¿sale? En esa foto quiero que comente cómo usted, porque así nos vamos a estar ayudando. Usted me ayuda a mí viendo cómo maneja usted situaciones sociales y usted va a estar ayudando a otros pacientes. Cómo usted maneja situaciones sociales, como le mencionaba ahorita, en una boda, en un cumpleaños, en una cena larga. Cómo maneja sus situaciones sociales. Denos su tip en los comentarios de la foto mía tomando café. Y de esos comentarios vamos a seleccionar los ganadores y yo le envío su taza. ¿Sale pues? Soy el Dr. Guillermo Álvarez de Noretic.com y nos vemos en el próximo episodio. Hasta luego.